6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Сәлем, балақай. Сәлеметсіз бе? Күшті сырғанай екенсің. Иә. Мен тағы былай сырғанай алам. Оп. Жарайсың, балақай. Жалғыз жүрсің бе? Достарың жоқ па? Бар, бірақ бүгін шықпады. Мен саған басқа сырғанайтын күшті жер көрсетейін бе? Бірақ ешкімге айтпа. Ол қандай жер? Сен секілді сырғанаудың қас шеберлері баратын жер. Үлкендігі анау үйдің жартысындай. Барғың келе ме? Иә. Бірақ ана мұрсат. Анаңа айтпаймыз. Тез барып келсек болды емес пе? Жүр енді. Барайық. Бекмендері батыр құтқарады. Қалай? Ұнады ма? Иә, ұнады. Керемет екен. Достарыма айтсам бола ма? Олар да жақсы сырғанай. Жақсы сырғанаса болады. Бірақ сырғанай алмайтындарға айтпа. Жақсы, айтпайым. Үйге қайтамыз ба? Анам іздеп жатқан шығар. Аа, олай болса қайтайық. Мен алдымен балмұздақ жеп аламыз ба деп ойлағам. Анау жерде күшті балмұздақ сатады. Дәмді енді. Керемет қой. Балмұздақ? Анам кішкенеден кейін іздейді. Бекмендері батыр құтқарады. Білесің бе, балақай? Мен саған үлкен құпиямды әлі ашпадым. Жаңа біз барған сырғанайтын жер ең жақсысы емес. Мен одан да үлкен, одан да керемет жерді білем. Бірақ оған кез келген баланы алып бара бермеймін. Неге? Барлығы бара берсе тез бұзылып қалады ғой. Сондықтан үлкендердің айтқанын тыңдайтын тәртіпті балаларды ғана апарам. Мен анамның айтқанын тыңдаймын. Маған мұғалімім тәртіпті баласың деп айтты. Онда саған көрсетуге болады екен ғой. Иә. Барғың келе ме? Бекмендері батыр құтқарады. Не болды, балақай? Барғым келмей қалды. Мен анам іздеп жатқан шығар. Үйге қайтайын. Барғым келеді деді ғой жаңа. Мен келеміз деп айтып қойдым. Тезірек барайық. Бетпердені батыр, көмектес. Ә? Бірдеңе дедің бе? Жо-жоқ. Сіз кімсіз? Түріңіз өзгеріп кетті ғой. Мен қорқа бастадым. Қорқпа. Қобжық деген атым болмаса, өзім жақсы адаммын. Бекмендері батыр құтқарады. Қорқып тұрмын деді ғой. Кішкене балада нең бар? Бетперделі батыр. Қайдан шыға келдің сен? Сен ақ жолымды бөгей беретін болдың ғой. Тоқтай тұр бәлем. Айдар, бұдан кейін мұндай олқылыққа барма. Бұл өте қауіпті.
Nen aytasız? Pışıktar, sindirindersi. Aydar tında, esik aldında jürgende, mektepke bara jatkanda, nemese kez gelgen jerde bir beytans adam şakırsa, barmaŋdar. Eger kastarına gelip söylöskisi gelse, ne sorap jatkanın biliŋdir. Eger jol sorağan bolsa, jawap beriŋdir. Baska närseler sorasa, äsiresi özlerin turalı, nemese äke şeşelerin turalı, jeke akbarattar sorağan bolsa, jawap bermeŋdir. Olar senderge jılı sözdör aytıp, senderimen külüp söylesip, jaksı adam bolıp körünüü mümkün. Bırak her kezde olay bola bermeyt. Jaksı adamın betperdesin kiyen kubjuk boluğu әбден ықтимал. Sosun, özlerin tanımaytın böten adam bergen kez gelgen sıylıkta kabıldamaŋdar. Her türlü tatlı tağamdar verse de alıp jemeŋdir. Onun içinde senderdin densaulıklarına ziyandı närseler boluu mümkün. Tüsündün be? Bitirdere bana jamanlıklar var aldıngdan çıkar yolunda kesip şaluba talpınganda zulümdüklarga karşılık kılar mönes ben akıl gana al amal bulmay şaşaganda her kaşanda sende bitirdere bana kutkaradan.